Saluton kaj bonan matenon el Nederlando vidu estas la flago ni estas en Amsterdamo kiel ĉiam iom da vento la lumo estas grandioza kaj ja mi fartas bone do mi kore dankas la multajn homojn kiuj montris sian cor proximexon al mi mi vere dankas kaj ankaŭ estis kelkaj rimarkoj kaj komentoj kaj kuraĝigoj oni diras ke mi ne tute tute ne perdis la dignon kantante abrupte de la universitato oni eĉ diris ke mi estas la sekreta ĝemelo de Andrea Bocelli en Nederlando koran dankon do ja tio estas bona komenco por mi. Do, komenco bona, laboro duona. Mi havas longan tagon hodiaŭ, kaj pro tio mi faras tiun videeton, tiun parton de la video ĉi-frumatene. Elkore, dankon, tio ne estas formala afero, tio estas vera. Vera, emociplena, mi estas emociplena pro tio. Duona masteo al vi ciui. Restu kun ni, restu kun la muziko, restu kun la belezo, restu kun la poezio, restu kun la arto. Ĉar tio difinas la momenton kaj tio ligas nin.